Hello everyone, good morning. Jodi ke di adap prang prang hanjang apeng kethe longlong joplang tha apu keme. Si, laso hanjang di, angphar kedo lo sita di angjok ne pik lang jo. Ekdom ulo ula lang di. Arnu rok rok di jangthu pen ba jangthu pen kali sita di. Harsun kelok pidun nangpo dokjok sumi pikji. Lapen laso hanjang ador ko-an nanglitum than tha di. Athe apeng thepik ti jodi. Langtha. La niri hedi, lapu chikip ta chikip un-e set an apeng kethe hedi. Lang yo. Si laso hanjang apeng ador ko-an lo neliphan than pachini tha di. Yo. Nanglitum hanjang aning dok ma dok de. Neli ke non kitunpo, laso recipe ta nanglitum nang langdun-ik de. Bye.